Wumve ndaguha inkuru mwana, ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana, uyiha abandi mwana. Wewe umuronzi mu Kirundi c'Abarundi, umumana canke umusongore Patrice Ntafatiro, ndiri iteka ntangere ryo kuguha ikaze ngo uzuze twizerane, twizanye Ikirundi c'Abarundi. Wewe untega amatwi, uragateba gutanga nanje ntebe guturikisha. Mu mvugo isanzwe nari kuvuga nti uragateba gupfa ntebe kurira. Iki cigwa ni ic'17, kikaba kibaye ic'icenda c'ivyigwa vy'ugusoma no kwandika. Uno munsi twiga amajwi y'imperekeranywa zitatu, iya mbere ari ndagine n'ijwi rivuga nita imvuzi nk'uko vyanditswe ngaho. Ikivi ca mbere, guhubura integerezwa, kwari ukwandika igisomwa kirimwo imperekeranywa zirimwo indagi mbwe, mvye, mpfe, mpwe, mvwe, mvye, pye, tye, shwe na tswe. Iyo ntegerezwa ntayo mpubuye, nzoyihubura ninaheza imperekerano zitangurwa na ne. Igituma nuko ikiganiro coca kiba kirekire. Ico gihe nzoca nigisha imperekeranwa zine. Ikivi ca kabiri, imperekeranwa z'indagi zitatu zitangurwa na ne, nazo ni ncwe, ndwe, ndye, ngwe, njwe, nkwe, mye. Mugabo no kumva neza ni ukuvuga ko ari ne na mye. Iyo ne rero ntiheza ngo yumvikane, umuntu yumva gusa iyo me. Nwe naho nyene ni ne zibiri, muga haca humvikana ne imwe. Nye naho nyene ni ne zibiri, nk'irivuga kunywa, umuntu avuga aranyoye. Ari jewe rero nyoye mvuga ngo nyoye, ni ukuvuga ni ne ya jewe na nye aho. Nshe, nswe, nsye, nse, ntwe, ntye, mvye. Iyo mvye ni me yavuye muri ne. Nywe, nzwe na nzye. Imperekeranywa ncwe: ncwa ko umugani, ncwe ko nande ndi umwe. Itegereze neza ya mbere, iyo ne ni ya jewe kuko ni jewe bacako umugani, kandi ni jewe mbaza ko hari umuntu yoncako kandi nsanzwe ndi umwe. Woncako gute? Aho haca haba akajajuro ka wa munyeshuri yavuga ngo nabaye uwa mbere muri kaminuza, nawe ico gihe yiga ari wenyene. None yari kuba uwa kabiri akaba uwa nyuma gute? Nta n'umwe yamucako. Bakunzi b'ikiganiro Ikirundi c'Abarundi, murantunga kandi aho nategura ikiganiro ejo nasanze nibagiye imperekeranywa ndwe, niyo ngomba rero ndabongerere ko uno munsi. Hari igihe usanga kumbure amasanamu y'ejo adasa n'ayo uno munsi, mugabo iciza nuko izo mperekeranywa wari ukeneye kumenya ndazongeyeko. Imperekeranywa ndwe: buhendwa, imandwa, inkundwakazi, kubandwa, ndadendwa, inyondwe, hari bugendwe hewe, nibasendwa baganza, sinzindwa ndagundwa, umuheto ntugondwe, ndwibire, nyandwi. Imperekeranywa ndye: bandya yera, ndya nkaravye, indyankurye, indyamunyu, inkundye, ndye kiki, ndavuga sindyeryesa akarimi, inyoni ya nyandyogo nk'izo ziriko ziravugira ngaho, urandyohera, jewe ndyohora Ikirundi. Imperekeranya ngwe: ingwati, mungwa, umuhungu wacu, ngwaho, ikigongwe, umucungwe, ingwe mwempi, ingwigwi, ikigwingwiri, ngwiriza imbuto, ngwino, ngumuramukije kandi ngumwubashe azoshima. Imperekeranya njwe: injwarina, kwanjanjwa, nanjanjwe, baranjwiza. Imperekeranya nkwe: inkwano, inkware, nkwakiki, inkwegabara, inkwegabagabo. Inkweto, inkwikiro, ingo nkwigishe nkwihera ubumenyi, ingo nkonse nkondagure nkosha iciza, ko nkubahuye nkuzuza ivyiza, ingo nkubakire nako. Imperekeranywa nye, mugabo iyo mye itangurwa na ne. Myira ni ne myira, kuko uwu myira ni ne ariwe jewe. Myora ne myora, uwo bamyora canke uwumyora ni ne ariwe jewe. Myoza ne myoza, uwumyoza ni ne ariwe jewe. Myotora ne myotora, uwumyotora ni ne ariwe jewe. Imperekeranya nwe, nwanwagiza gute, nwesha umukenke, nwingure hehe ikinuma. Itegereze neza rero ya kabiri, ayo majambo yose habonetse ne imwe, mugabo burya hariho ne zibiri. Iya mbere ariyo ne yasigariye jewe ndangura canke ndangura ibigikenurwa. Nwanwagiza ni ne nwanwagiza, ubu nwanwagiza ni ne ariwe jewe. Nwesha ne nwesha, ubu nwesha umukenke ni ne ariwe jewe. Nwingure ne nwingure, ubu nwingura ni ne ariwe jewe. Imperekeranya nye, nye mugabo ni ne zibiri zafatanye. Nyarudakora, nyaruka aho natevye, nyengetera aho bigoye, nyereye aho ntaziga, nyinyigwa nyoye ibirura, nyitse nsomye tubiri, nyomoje uwararaza abandi, nyosha ukuguru, nyukura iyicafuye, bigoye nyurura kare, sinyunguza ndagenda. Itegereze neza rero ya gatatu, ayo majambo yose habonetse ne imwe, mugabo burya hari ne zibiri. Iya mbere ariyo ne yasigariye jewe ndangura canke ndangura igihenurwa. Kugira uvyumve kuruta, raba inyubako y'ano mavuga. Nyara ni ne nyara, unyara udakora ni ne ariwe jewe. Nyaruka ne nyaruka, ubunyaruka aho yatevye ni ne ariwe jewe. Nyengetera nye nyengetera, ubunyengetera ni ne ariwe jewe. Nyereye ne nyereye, ubunyereye ahataziga ni ne ariwe jewe. Nyinyigwa ne nyinyigwa, co kimwe na nyoye ne nyoye, uwunyinyigwa n'uwunyoye ni ne ariwe jewe. Nyitse ne nyitse, uwunyitse asomye tubiri ni ne ariwe jewe. Nyomoje ne nyomoje, uwunyomoje uwararaza abandi ni ne ariwe jewe. Nyoshe ne nyoshe, uwunyoshe ukuguru ni ne ariwe jewe. Nyukura ne nyukura, uwunyukura kare bigoye ni ne ariwe jewe. Sinyuguza sin nyuguza, uwutanyuguza agenda ni ne ariwe jewe. Imperekeranwa nshe, nshashaye intwaro nshasha, inshato baranshakaje, sinshegura nshemba amakofe nshimira Imana. Jewe nshinzwe ikirundi, inshingwa muryango, nshobora bike, karangura nshororokegwa, nshogomanganya ishikanwa rinshonganye, leta ntiranshumbusha kandi nshushanya nshurikisha ikirundi. Imperekeranya nswe, kunswahira, kunswaganyako, ndaronswe, mawe yaronswe arashimika, nswikure nde. Niyo ne yo kuri swe ni ne iraba jewe, ari jewe karangura indobe karangura, canke ari jewe ne ndangura igikorwa nk'ico guswahira, nk'ico guswaganya. Canke ari jewe ndangurirwa igikorwa, ko ndonswe, ko mawe yonswe n'ibindi. Imperekeranya nsye: aransyagitse, akamwemwe karansya, nama nsyesha ibigori, burya nsyegenya na gahoro, nsyere ndamasaka, nsyeye buke, insyo, nsyokorera. Niyo ne iri muri nsye ni ya jewe ndangura igikenurwa canke ndangurirwa igikenurwa. Imperekeranya nse: intama, intsinzi, intsiruro canke intsiruro, intsinga, igitsintsiri, ntsindagire gose, urantsirikira ubwo bwanwa, gutsonsomera. Imperekeranya ntwe: intwara miheto, intwaro y'intwari, intwazangabo, ntwarante, kaburantwa, intwerume canke intwerume, ntwe mbona. Mugabo Abarundi hakuvuga ngo ntwe mbona, baca bavuga ngo ntabwe mbona, intwenzi, intwitwi, ntwikira ku burengeti, udufi ntwororera mu mwonga, nutwo dufi, uduhuzu ntwomeka c'ikiremo, ingwe ntubakira ingoro ngo ntugamike. Imperekeranya ntye: ntyangarare, ngizentya, ntyekeze nde, ngizentyo. Imperekeranywa mvye, mugabo iyo me yavuye muri ne na vye: mawe mvyara azondamvya, aramvyegeje kuko araramvye, imvyino, imvyiro, bandanya umvyonga, ivyo mvyumva ntya, mumvyurire ntamvyurire umwavyi. Imperekeranya nywe: kunywa, kunywana, kunywera, kunywesha. Imperekeranya nzwe: butaganzwa, gusanzwa canke gusanzwa, gutwenzwa, yenzwe n'umugabo yabenzwe bidasanzwe, ahonzwe inkoshi na nzwi nabake, ngira nzwiragirire ahonzwi. Imperekeranya nzye: inzya, nzyegenyesha amaguru, ngira nzyirore, inzyonyo. Ikivi ca gatatu, integerezwa kuri zina jwi ry'indagi ncwe, ndwe, ndye, ngwe, njwe, nkwe, mye, nwe, nye, nshe, nswe, nsye, nse, ntwe, ntye, nywe, nzwe na nzye. Rondera amajambo abiri abiri arimwo izo ndagi n'ijwi rivuga a, e, i, o, u. Andika igisomwa gitoyi n'imiburiburi woronkamwo izo ndagi. Noheraheza ngira nti: hajya kw'isi nimagiriranire n'Imana tuyikunda ngo tuje mw'ijuru. Ko nkwigishije nawe mfasha nufyonde aho handitse s'abonner, kuko uzoba wiyandikishije. Nufyonde ku gakengeri ngo umenyeshwe zina munsi nigishije. Nusangiza abandi iki cigwa, ntuce ubwenge wenyene. Nunsange kwikete muravyo ic'Abarundi akabehegmail.com ngo unterere canke uhere amazinda. Yari umuronzi mu Kirundi c'Abarundi, umumana canke umusongore nta fatiro Patrice. Ndagusezeye nguhezagira nti: urakagira impundu n'impuzu, urakagira ipfundo ryipfuzwa n'abo ryopfupfahariza, urakagira ibango n'ibango bangiramwo imbuto. Ikibirengeye vyose, uragakunda Uburundi, Abarundi n'ikirundi, ngo ntikirundwe mu ndimi, ahubwo bikunde Kirundi cirunde ku kirundo cazo.